Hi guys, welcome back to my channel. It's me, Lala Khongsai. And if you are new to my channel, please subscribe to my channel. So today I'm gonna flirt with my FB girlfriends through video call. Okay, so now please keep watching my videos. Let's go. It will be so enjoying. Hibang nan kimu nom a. Hibang nan kimu nom a, network hoi mo. Hibang nan kimu nom a, network hoi mo le. Nali mai tan dosa tong o. Video call bol a, numei ho houpi ding kati chu. Screen recording kabol le, ha, kei o kija lou. Amahon kei o aja lou hin, hijeh a chu tua hi, athah khat continue pai pai ding, kabol pai pai ding, amahon aja hih jongle, hiche video an vet teng le aja diu tua hi, ken kadei dei kakisei ding, amahon adei dei akisei diu, kadei dei kasei ding, hiche video an vet teng bou le, ahet ding u ahi, tua hi, ithah pat kit diu ahi le. Koi nei ham neo? Ai. Koi nei ham neo in tin ama hi. Ima cha ka poi. Ko e lo din. La khat ga sa pi nge. Silunggu in na lang jing e. Mong jou lou hin kho hi o. Nei hung lhamon thei le chun. Kan nom ta ngei je gol de. Zo le ngol nei sa ge min te. Mangpha, mangpha. Hi. Idang sana. Idang ha chu. Eh, lala. Sa ta le. Na kile sa wa le. No, kija poi. Na kile sa wa le. Kile sa ho. Nin ngai ji lou na nge. No, no, kija poi. Amasa nin ko la kan ngai ji wa le nan ti ti yang la. No, kija poi. This. Ni di ta lou ta mo. Ama hin ko ti ta pun la khat ga sa pi nge. Baby, it's been a long time that I saw you. No, so much the feelings that I have. So I make this song for you, girl. Oh, kija lou. Kija lou. Nang bo, nang bo, nang si. Kalung la jam jing. Mel hoi ta ne. Noi var kan de, kan de mo mo. La lo le na vangset, la lo le na vangset, la lo le na vangset. Ga ja sai to. Na hoi e. Ti dan bang ai mel hoi ni hi. Kaya na chu. La na sa pi ngen ngai ma ye. Ti la sa pi ta ti le. Mai pi te lai sa pi diu tam. An tha kol mai thei. Na thusei kija thei lou chu.